Johar ge ondo mindo nama video re ape man ko soben ko ge ila daram. Ende do tising bu bitan tana ale Arjun bile te, ende do dula bu tising e vlog video chan do nube nube rele manda idiana mente ape man ko pura continue vlog video re tain pe, olo ge maja maja no tising e vlog video do uba tiki chan do. Ondo mindo rasa ria jagar china chi ain do susun ing adana, pher bhi susun do kaja tana china mente chan do. Inkan gano likan koge ka uba tana ina mente susun ho ka susun china chi, endo akal tar padana chi sepen ko kako gati ko rapanum ko cha, endo esu pure pure ko du okharie ko jagar re ina mente kaling susun doling susun ne mendo inkan jagar ko kaling ayum ina mente pure do aling susun video do kabu nel bita etigi chan do mai teku achi, babu teku achi, dai teku achi, dada teku a inkan vlog video susun te ako munden nami etigi chan do chilke ale pare dama pari ko rui tena ape man ko pe ayum kete chirgel daye bu olo ge bu eto daye bu tiki chan do dula bu video bu suruatia. Borosa parom borosa parom. Alinge vlog video chilke pe adakeda jorur comment section re kaji pe ologe. Jodi nilikan comment chi nilikan janagar chi nilikan vlog video bu a namtai tena chi ando ape man ko ale channel re subscribe kete all notification dabaw tape, china chi aling nilikan vlog video ko geling agu bitai ena mente ape man ko aling lo te judo judo tain pe, china chi ain jab bin napama cha emte kuch na kuch rasin tile piya, thik cha.